L'histoire de la compagnie des camions de fer au sud de France est longue et compliquée. La vie digne Sant-Andreu et Nice Pugetenier fuguèrent d'ouverte à la circulation des trains tra 1892. Se festejaram en juillet de 2017 les 125 ans du premier train de Pinha Vapor en gare de Sant-Andreu. Le premier projet d'aquella ligne, de Nice a Digne, est stato elaborat en 1861, juste après l'attaquement de la comté de Nice à la France. La première idée era de faire un chemin de fer direct de Grenoble fin à Nice, en passant per Sisteron, Digno et Sant-Andreu. L'idea de la ligne fin a Nice è stata refusata per l'Estat Major, per l'Armada, perché aveva paura un'invasione italiana. Poi il y a eu une autre idée de faire une ligne de Digne fin a Castellane et à Draguignan. Les obres començam mai costumcar porque siam en montanha, fando des vies mai estreches, d'un mètre en lloc d'un mètre 44 qui permettent de respecter le budget et de mieux vanegar en altitude. La décision finale de faire une ligne de Digne fin a Nice est stata en 1825. Le GECP, groupe d'études par les camions de fer des provinces, est une association qui fut créée en 1975. Est un recampament qui a pertoc d'empatcher la barra dure doctrine des pignes. Depuis 1980, fondation per faire reconnaître au monde le train et sa machine classée de monument historique. Est en circulation une journée de la belle saison, un lien et un manifeste régional dans Massy, une chaume des bénévoles. Une grosse cocotte minute est une chaudière. Nous avons un niveau d'eau minimum qui couvre toutes les tôles qui ont autour du foyer pour refroidir les tôles du foyer. Et cette eau, on la transforme en vapeur grâce au charbon qui est alimenté dans le foyer. Alors l'art, c'est d'arriver à trouver le juste milieu entre la consommation de charbon et la demande des vapeurs. Era una valau che era quand même força barau e do moment que o trem è arribat e a muntar din Caturama, a començat de permettre de faire partie des produits agricoles ou des produits naturels comme le bosc, comme les truffes qui encore era la richesse et la gloire de l'os, a permis à des produits que li disent des produits finis de venir de Paris. Et encore, est venu faire un peu de concurrence à l'industrie des draperies, du textile local. Est-ce que le progrès, il y a le bon costas et puis le costas un peu moins triste. Aqui en Sant-Andreu a permis de développer une petite industrie comme une minuterie per faire de farine. Le grand arrivava mais le train et il y avait une petite fabrique, une minoterie qui faisait la farine. Et c'est quand même un grand bien pour la Valau, c'est sûr. Il y avait 3 trains cada jour de Nice fin a Digno et também un train de Nice fin à Anot et un autre de cada matin de Anot fin a Digno. Ce qui era poli, est-ce que le monde qui era un d'aquel barau comme tu, on commençait de sortir, on commençait d'en avoir la famille qui era un peu plus loin, et à faire que le monde se sont forcément mai connu que ce que faisaient avant. Sortien, anavam veure la cuisine a Digne, la cuisine a Barema, et puis remontavam. Et on commençait à se durber un peu l'esprit et de rencontrer des mondes qu'avien jamais vu. Le train, pour dire, era, disons, le mai que li disons, le train de Pigna, et Notre, io quand ero piccolo, negli anni 50,
le mai che l'appellavano, e la mundi in Lavalao, era le train du sud. Mais alors, li disaient autrament encara. Per ell, el tren s'arrestava a Turama, semblava que s'arrestava o que partia de Turama, sabíem pas. À questo train, si dit le train dei Pigna, il y a tout plein d'explications. Il y a qui disent che andava tant lentament che la gent podia calar per raballar de pigna e remuntar sul train. D'autres disent que durant la guerre, il n'y avait plus de carbone et que la locomotive usava les pignes pour faire le feu. Et il y a d'autres encore d'explications. Que les pigeons raballaient des pignes, les attaquaient avec une ficelle et les estirassava et faisaient une traîne de pignes.